Öksürük denince aklımıza sıklıkla üst veya alt solunum yolu enfeksiyonlar gelir. Eğer kişide üst solunum yolu veya alt solunum yolu enfeksiyonu saptanamadıysa bu sefer diğer sebepleri düşünmek gerekir. Bunların başında alerjik rinit veya reflü bizim gördüğümüz sebepler arasındadır. Sıklıkla gördüğümüz sebepler arasında. Alerjik rinit için eşlik eden başka bulgular vardır. Reflü için ise bazen sadece öksürük bulgusuyla bile karşımıza çıkabilir. Öksürüğün ayırıcı tanısını yapabilmek için bir takım tetkikler gereklidir. Bunların başında akciğer grafisi mutlaka gerekir. Kulak burun boğaz bakısı gerekir veya gereğinde gastroenteroloji bakısı da gerekebilir. Alt solunum yolu enfeksiyonlarında ve üst solunum yolu enfeksiyonlarında hastaya ateş yüksekliği, nefes darlığı, hırıltı, balgam çıkartma gibi bulgular eşlik eder. Reflüde ise midede yanma, göğsün arka kısmında yanma hissi, baskı hissi eşlik eder. Alerjik rinitte sık tekrarlayan hapşuruklar, burun akıntıları, geniz akıntıları, boğazda takılma hissi eşlik edebilir. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.